Meeqqat qinerseqqusaanngillat, kisiannili tusarnaarneqarnissaminnut tusaaneqarnissaminullu pisinnaatitaaffeqarput. Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat illersorneqarnissaat pillugit ippassaq ukiunik 25-nngortorsiorpoq. Tamanna pillugu Inatsisartunut qineqqusaartut maani partiit siulittaasui ualeq manna apeqqarissaarfigissavarput, tassanilu sammissallugu meeqqat pisinnaatitaaffii. Meeqqat inuusuttuaqqallu atugassarititaat ukunani qineqqusaarnerni eqqartorneqartorujussuupput. Meeqqalli inuusuttuaqqallu qanoq oqaasissaqarpat? Aap, qanoq oqaasissaqarpat? Tassa Nakuusa KNR TV suleqatigalugu ualeq manna maani Nuup Ilinniarnertuunngorniarfiani toqqaannartumik aallakaatitsissaagut. Tamassi isiginnaartusi maaniittusilu tikilluaritsi, minnerunngitsumik ilissi maani nikerfaqataasusi. Meeqqat pisinnaatitaaffii 54-iupput. Taakkunani ataaseq partiisinni suna pingaartinnerpaavisi, immaqa talerpimminngaanniit aallartikkutta? Aap, siullermik Nakuusamut qujanaq, taamatut immikkuullaritsimik aaqqissuussinnitsinni aamma tassami qaqqasaat qujanarujussuaq, torrak taamatut qinersinnaanngikkaluartut aamma nipaatussaarneqarnissaa aqutsineqarmat, taanna torragivarput tassami. Tassa uagut soorunami uani imarineqartut taakku 54 ilivinni tamarmik pingaaruteqarput. Kisianni immikkut taasaqassagutta artikel 9 taanna uagut toqqarnikuuvarput, tassa imaappoq angajoqqaanut isumatsivinissaat illersuinissaallu, meeqqat angajoqqaanut illersorneqarnissaannut tunngasoq taanna toqqarnikuuvarput. Aap. Sara Olsvig Fedeli Inuit Ataqatigiinninngaanniit, taakkunani 54-inik ataaseq soorlu qinernikuuisi? Uani quppersagaarannguami MIO-mi sananeqarsimasumiik takuneqarsinnaavoq toqqagarput, tassalu immikkoortut to meeqqat tamarmik naligiipput. Taanna pingaaruteqarluinnarpoq aamma nunatsinni eqqaamassallugu, sumiluunniit najugaqaraanni qanorluunniit isai qalipaateqarpata, nujai qalipaateqarpata, angajoqqaat kikkuugaluarpataluunniit meeqqat tamarmik naligiipput. Qujanaq, Demokraatit. Ja, uagut aamma tassami toqqaruminaassimavoq ataasiinnaq toqqassalluni tamarmik soorunami tapersersoqatigiit, kisianni uagut arfernat immikkut isiginiarsimavarput, tassani meeqqat tamarmik nalinginnaasumik pitsaasumik alliartornissaannut illersuinissaq tassani isumaqatigiissuteqarmat. Taavalu tulliatut marluugamik taassuma sassip ataani. Tulliatut nunat sapinngisaq malillugu meeqqap ineriartornissaanut pitsaasumik aqqutissiuussinissaa taanna aamma allaaserineqarmat tassa. Maannguaq, immaqa tunisuugukkit uku. Ja. Nakuusap. Takanna. Tassa meeqqat inuusuttuaqqallu. Takanna. Pisinnaatitaaffiini tassa politikkeqarpasikkas. Tunisippusi. Massakkullu Hans Enoksen, ilissi taakkunani 54-ini sorleq? Tassa uagut nunatsinni pissutsit salliutillugit pingaartinnerpaajuarput meeqqat tamarmik angajoqqaaminni peroriartortinneqassasut, taassumalu saniatigut aamma meeqqat atornerlunneqartarnerat Partii Naleqqamik naaggaarluinnarparput. Artikilimi taasaqarsinnaavisi sorleq taakkunani 54-ini? Tassa uanga nunatsinni pissutsit aallaavigerusuppakka. Okay, nunatsinni, Kim Kielsen, ilissi Siumuminngaanniit? Aap, taakkua 54 tamarluinnaqqissaasut pingaaruteqarput. Tamavimmik kinguaassiuutitigut atornerlunneqarnissaa taanna pinaveersaartinneqarnissaa ilinniartitaaneq qinngasaarneq allarpassuillu tassaniipput. Soorunami immikkuuffaaffeqartoq ataaseq taasinnaagaluarparput, kisianni isumaqarpugut Siumuminngaanniit tamarmik oqimaalitarlugit tassa tamarmik. Kisianni partiit uku aamma ataasiinnarmik taasaqarput. Tassa taasigaluarput, uagut Siumuvugut tamarmik pingaartutut isigivagut, nunat 193 assigiinngitsut oqariartuuteqarput tassanerpiaq, tassani immikkoortissallugu ataaserluunniit pissusiamisoortut isiginngilarput. Okay, ataatsimik taasinnaanngisasi. Ilissi Partii Inuit? Ilumoorpoq aamma uanga qujavunga taamatut aaqqissuussamik peqataatikkatsigu. Tassa tamavitta tamatta meeraanikuuvugut, tamatta aamma nalunngilara qanoq meeraanerput misigisaqarfiginikuullutigu. Ataatsimik toqqaasinnaavat. Taamaattumik uanga taanna aamma oqarusuppunga tamarluinnarpoq pingaaruteqarpoq. Kisianni aamma uagut maluginiakkatsinni artikel 4, tassalu naalagaaffiup pisussaaffinni taakku tamaasa atuutsinneqarnissaannut malinnittussaaneranut artikeleq. Taanna uagut pingaartipparput. Maannguaq, Partii Inuit ataatsimik tuniniaruk, toqqaannartumik ataatsimik taasaqarmata. Takanna. Sinerissami angalanitsinni immiussaqattaarpugut, taavalu massakkut takussavarput Sisimiuni HTX-imi immiussaq, tassanilu immiunneqarpoq Kevin Møller Johansen. Tassanilu apeqqutigaa meeqqat pisinnaatitaaffii, una takeriartigit. Ilinniarnertuunngorniarfimmi atuaqatigiit 23-gut taakkunani ataasiinnaq meeqqat pisinnaatitaaffii meeqqat atuarfianni sammisimavai. Kia sulissutigerusuppaa meeqqat atuarfianni meeqqat tamaavimmik sammisarissagaat meeqqat pisinnaatitaaffii? Apeqqut ersarissoq naatsumillu akisinnaagaanni kiap sulissutigerusuppaa meeqqat atuarfianni meeqqat pisinnaatitaaffii ersarissumik atuarfimmi sammineqartalernissaa? Nico Olsen. Qujanarsuaq aamma apeqqummut. Tassa uanga siullermik oqaatigissavara politikerinngunngikkallarama Kommuneqarfik Sermersuumi peqqinnissaq pitsaaliuinersoq pillugu sullissivimmi pisortaavunga. Tassanilu siunnersuisoqatigiinni peqataavunga aamma. Taamanikkut suliassaq meeqqat atuarfianni, Sermersuup atuarfianni, suliakkiissutigineqartoq qulequttassarsiunneqarmat siunnersuutiginikuuara meeqqat pisinnaatitaaffii sammineqassasut, qujanartumillu aamma taakku sammineqarnikuupput. Tassa taakkua taamatut suliaqariaaseq pingaartereerparput, ingerlatereerparput, aamma uagut suli annertusaavigissavarput nunarput tamakkerlugu meeqqat pisinnaatitaaffimmikkut qanoq qaammaassaqarnera, qanorlu atuisinnaanerat nukittorsarneqarnissaa tamatuma. Kim Kielsen, ilissi. 2008-mili Siumuminngaanniit taanna siunnersuut qaqilerneqarnikuuvoq, aammalu piumasaqaatigineqarnikuusimavoq, taamanikkut tassa atuarfimmi taakkua pinngitsoornani ilinniartitaanermut atiserneqartussaassasut. Hans Enoksen, illit. Aap, tassa taanna saqqummiunneqartoq soqutiginartorujussuuvoq aamma isumaqarpunga nukittorsaasoqartariaqartoq, tassa meeqqat pisinnaatitaaffitik ilisimaqqissaartariaqarpaat imminnut illersussuunik minnerunngitsumillu aamma ineriartornerminni pitsaasumik atuaqarnissaminnut suut naammattuukkatik soorlu qanoq akiorsinnaanarlugit ilisimassavaat. Taamaammat annerusumik aningaasaliinissaq taanna aqqutissiuuttariaqarparput, taamaalilluni aamma atuarfinni, atuarfiillu avataani aamma meeqqat pisinnaatitaaffii ersarissartuarneqaqqullugit. Ilissi isertitaqassiissi oqassavisi meeqqat atuarfinni, meeqqat pisinnaatitaaffii annerusumik sammineqartalernissaa. Tassa Kevinip oqaatigivaa atuaqatigiit 23 taakkunani ataasiinnaq meeqqat pisinnaatitaaffii pillugu atuartinneqarnikuusimavoq. Aap, tassa taamaattoqarsimassaguni ilungersunarpoq, taava politikkikkut uagut annerusumik akuunerulertariaqarpugut, aamma isertitaqarnissarput ilungersuupparput, aamma naatsorsuutigaarput, taamaammat aningaasaliisoqarnissaa taanna ujartussavarput. Sara Olsvig, illit. Qujanartumik 2009-mi Inuit Ataqatigiit naalakkersuisunngortitsimmata aningaasaliisoqarpoq, aningaasarpassuarnik, millionerpassuarnik. Tassanilu uanga aamma suli politikerinngornanga, meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit atuakkiortoqarpoq, atuarfinni qiterlernut atugassiaq. Massakkullu uagut aamma isumaqarpugut nukarlernut aamma taamatut atuakkiortoqassasoq. Tassami atuakkat ilaatigut amigaataasarput atuarfimmi aammalu ilinniartitsisunut ilinniartitsissutaasinnaasunik maanga nunatsinni naleqquttunik aamma amigaateqartoqartarluni. Kisianni tassa taanna suliaq ingerlavoq, aamma isumaqarpunga pingaaruteqarluinnartoq meeqqat nukarliit aammalu angajulliit meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit atuarfimmi ilinniusianik sanasoqarnissaa. Andreas Uldum. Ja, tassa meeqqat atuarfiisa ingerlanneqarnerat kommuni ataanniikkaluarpoq. Kisianni soorunami uagut sulissutigerusupparput soorunami suli annertunerusumik paasititsiniaasoqassasoq. Kisianni uani aamma puigorneqartarpoq angajoqqaat akisussaaffiat uagut tigunaveersaassagatsigu politikkimi suliaqartuusutut. Angajoqqaat meeqqat pisinnaatitaaffii ilisimasussaavaat, meeqqat aamma ilisimasussaavaat, taamaammat assiliaq anginerusunngorlugu paasititsiniaaneq ingerlanneqartussaassaaq. Atassumminngaanniit Knud Kristiansen. Aap, tassa siullermik apeqqummik qujanaq, ilimagooq pingaaruteqarpoq inuiaqatigiit inersimasuugut meeraagut pisinnaatitaaffigut ilisimagitsigit aamma nukittunerusumik inuiaqatigiinni inissisimasussaavagut. Atassummi pingaartilluinnarpoq meerartatta aamma pisinnaatitaaffik ilisimaqqinnaartariaqaraat, Kim Kielsen oqarneratut Atassummi peqataaffigivarput 2008-kkunni taassuma siammarternissaa. Kisianni ilimagorpoq meeqqeriviit, atuarfeqarfiit, ilinniarfeqarfiit, tassa taakkuupput annertuumik paasititsiniaanermi peqataasussat. Kisiannili aamma minnerunngitsumik angajoqqaat tamatta tassa taanna pisitsaaffik ataqqinarnerpaaq meeqqavut illersorniaritsigit aamma ilisimatittariaqarpagut pisinnaatitaaffiinik. Taakku ataqatigiissumik ingerlanneqarnissaat Atassummi pingaartittorujussuuarput. Taamaasillutik ilisimasat meeqqat taakku pigilerinikut aamma illersorneqarnerat aamma annertussuussaaq. Aappi, naamimillu akisassassinnik aperilaassuunga. Uagut sulissutiginiarpisi meeqqat atuarfianni meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit immikkut ilinniartitsisoqartalissasoq? Aap, naamiliinik. Aap. Aap. Kimmi? Oqaatigereerpara aatsaannguaq. Aap, angerputit. Aap. Suli sukannernerusumik. Taava uani oqaatigivaat atuaqatigiit 23. Aap. Oqassuunga 2008 taakkua suliassat aallartipput. Ilinniartitsisut assigiinngitsut tusarniaaneq allallu ingerlapput. Tassa taamatut ingerlapput. Aap, meeraannaanngitsunut, ilinniartitsisunut taavalu inunnik isumaginninnermut sulisunut taakku qaammarsaassutigineqartariaqarput. Aap, tassa tamanut. Aap. Tassa tamassi angerpusi, tassa aap. Taava tullinnguut. Apeqquteqartussaq tullia Campus Kujallermi atuartuuvoq, taanna Petra Olsvig apeqqutissaa imartuuvoq, aajuna takoriartigu. Sooq meeraq kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasoq iluamik ikiorserneqarneq ajorpa? Aap, apeqqutaa sakkortuvoq. Tamattalu aamma tassani isumaqarpugut soorunami. Tamanna pillugu immaqa arnaminngaanniit aallarteriarutta. Sara Olsvig. Taanna qanoq oqaasitalersinnaavigit? Tassa taanna ajornartorsiut nunatsinni piuvoq nalunngilarput tamatta. Taamaattumillu aamma Inuit Ataqatigiinni assersuutigiinnarlugu saammaasseqatigiinnermut suliamut uagut piumasaqaatiginikuuarput meeqqanik atornerluineq aammalu kinguaassiuutitigut atornerluisimasarnerit nunatsinni piusut tassani pinngitsooratik aamma sammineqartariaqartut. 2009-miit 2013-imut aamma naalakkersuisuuteqarnitsinni taannarpiaq aamma sammivarput meeqqallu katsorsarneqarsinnaanissaat atornerlugaasimappata taanna sulissutiginikuullutigu timitalerlugulu. Pisariaqarluinnarpoq meeqqanut pisinnaatitaaffii pillugit ilisimatitsinissaq angajoqqaanut inersimasunullu tamarluinnarnut. Pisinnaatitaaffinnut aamma ilaavoq meeqqap timaa, meeqqap pigivaa, aammalu naameersinnaatitaasussaavoq ataqqineqartussaallunilu. Taannalu inersimasut tamakkivillutik ilikkartussaavaat. Tassa isertitaqassagissi tamanna pingaartissavarsi. Pingaartilluinnaqqissaarparput aamma inersimasut meeraanerminni kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut massakkut aamma eqqartorluarneqarsinnaanerunissaa pisariaqarpoq aammalu mattunnagu inuiaqatigiinni eqqartorsinnaanissaa pisariaqarluinnarpoq. Aap. Taannalu sulissutigissavarput. Knud Kristiansen. Ilimoorpoq, Petra apeqqutaa imartoorujussuuvoq. Tassa inuiaqatigiinni tamatta akissutaaffeqartugut tassa isumaqarpoq. Aamma inersimasut inuiaqatigiit kalaallit tamarmik akissutaaffeqarput meerartatta illersornissaannut. Aammali angajoqqaat sakkussaannut tunisariaqarpagut taamatut meeqqaminnik illersuisinnaanerat tamakkiisinnaannginnerlugu. Taavalu aamma inuiaqatigiittut pisortat tassa taakkuupput pissutaaffeqarluinnartut meeqqat illersornissaannut. Taavalu piaarnerusumik iliuuseqartarnerit meeraqatigiittillugu aamma ilaqutariit ataatsimik eqqarsaatigalugit suliniutit ingerlasariaqarput. Kommuniippata namminersorluartussat akornanniippata taanna kivitseqatigiiffigisariaqarpoq. Alianartorujussuuvoq taanna nunatsinni taanna pisarmat aamma akuerineqarsinnaanngilaq, Atassummi akuersaanngilluinnarpoq meeqqanut kinguaassiuutitigut atornerluisarneq, taamaammallu inuiaqatigiit tamarmik kivitseqatigiittariaqarput meeraqatigiittillugu, kisiannili aamma avatangiisaat angajoqqaat aamma sakkussaannut tunineqartariaqarput, kisiannili piaarnerusumik iliuuseqarneq tassa taannaavoq qaangiunnissatsinnut aqqutissarput. Tassa partiit tamarmiillusi taanna isumaqatigiissutigisinnaasut naatsorsuutigivara. Kisianni suleriaasissamik sakkussassinnik erseqqarissumik taasaqarsinnaavisi, Andreas Uldum? Uani meeqqanik atornerluisarneq soorunami tamatta nalunngilarput ajornartorsiut annertoorujussuusoq. Qanoq suleriuseqartoqassanersoq meeqqamik ikiuiniarluni imatut iterna tikillugu uanga oqaatigisinnaanngilara tamakkununnga ilinniarsimaneq. Kisianni sinaakkutissat uagut politikeritut taavalu aningaasaliinissaq aqqutissiuussinissarlu uagut oqariartuutigissavarput. Aamma oqallisigisariaqarparput annerusumik. Aamma oqallisiginerusariaqarparput akisussaaqatigiinnissarput inuiaqatigiinni. Nalunnginnatsigu arlaatigut ilisimannittoqartarpoq arlaannik imaluunniit pasittaassisoqartarpoq. Taanna akisussaaffik inuiaqatigiinni tamatta tigusariaqarparput arlaannik ajortumik pisoqarsoralugu isumaqaraanni. Isumaqaannarluniluunniit misissugassanngortitsisarnissaq taanna uanga innersuussutigerusuppara akisussaaqatigiinneq tamatta. Partii Inuinninngaanniit Nico Olsen. Ja. Uanga isumaqarpunga ajornartorsiut ima angitigisoq. Allaat ilinniartitaanermut ilanngunneqartariaqarpoq pinngitsoorani ilinniarutta savimminilerinermut imaluunniit inuussutissarsiutinut arlaannulluunniit. Ilinniagassat naammassinissaata iluani pinngitsoorani meeqqat atornerlunneqarsimaneranut imaluunniit atornerlunneqannginnissaannut tunngasuni ilinniagassiuinissaq nunatsinni pisariaqartikkipput. Taamaalilluta nalorninannginnerusumik meerartatsinnut nakkutiginnissinnaanerput aamma isertissagatsigu. Takusinnaasatsitut nunatsinni annertoorujussuuvoq ajornartorsiut unalu uunga killittoqaraangat ikiorneqarsinnaanani soorunami nalugatsigu ilaa. Taanna ajornartorsiutigaarput. Isumaqarpunga ilinniartitaanitta iluanut eqquttariaqaripput meeraq atornerluni imaluunniit innarlerneqarsimasoq, innarlerneqannginneraniluunniit qanoq paaqqutarissanerlugu. Nikku Olsen, angajoqqaat akisussaaffimmi tassani arsaatigineqanngilaq. Tassami inuiaqatigiit ajornartorsiutigaarput tamatta. Aamma angajoqqaat nalornisarput qanoq iliussanerlutik. Aamma meeraq nalornisarput meeqqat angajoqqaaminnut qanoq oqassanerluni, immaqa angajoqqaavisa oqaluttuussimannginnamikku nalugamikku qanoq oqaluttuutissanerlugu. Aap, Kim Kielsen. Aap, uani meeqqat eqqarsaatigalugit nammineq politiit sulinikuulluni niviarsiaraq ima atsigiseq orniullugu aakkuuttoq taamatut kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasoq imaannaanngilaq suliatigillugu. Taavalu qinikkat akornanni suliassat aamma tamakkua assigiinngitsut sammillugit pisinnaatitaaffinnut tunngatillugu allatigullu paasillugu kakkaak annikingaaramik massakkut alloriarfissagut. Aammali ornigutissagaanni arlaatigut ikiorsarneqassagaanni, napparsimmavimmi apuutilaaginnarlugu suneqartarpa taassuma kingornatigut? Qanoq ileruteqassavisi ilissi nammineq? Massakkut taakku assigiinngitsut periarfissat pitsanngorsarneqartariaqarput, uani ingerlaannaq ulloq siullerminngaanniit ilisimaleraanni alloriartitsisariaqarpugut, paasissutit ingerlaannaq pissarsiarigaanni taava ingerlaannaq ikiorsarneqartariaqarpoq. Ila kingorarit tassani kingornuttagaagami annertuupilussuarmik tassani. Maani isersimasut oqaritta affai taamatut kisitsisit takutittarpai taamaattoqartartut nunatsinni amerlavallaaqaat, Siumuminngaanniit tamanna akuersaanngilarput. Qujanaq. Hans Enoksen, illit? Aap, tassa meeqqat pinerlineqartarnerat kinguaassiuutitigut allatigullu akuersaarneqarsinnaanngilluinnaqqissaarpoq. Nunatsinni ajornartorsiut annertuvoq, taamaammat ataatsimooruttuta massakkut akiortariaqalerparput. Aamma uagut inersimasut nammineq inuunerlunnerput meeqqanut sunniuttarput annertuumik, imigassartorpallaarluta, ikiaroorpallaarluta, ilaqutariinni inuttut ajornartorsiutit annertuallaarnerisa kingunerivaat ilaatigut meeqqat innarlerneqartarnerat, pinerluffigineqartarnerat taanna allanngortinneqartariaqarpoq. Taamaammat sakkortunerusumik suli meeqqat illersuisuata sulissussinerat taanna annertusarneqartariaqarpoq, inuk ataasinnaajunnaarlugu arlalinngortinneqartariaqarpoq, taamaalillutik aamma toqqaannartumik saaffiginnissinnaanerat inuit ikkalluarneqartut taava pitsaanerusumik aqqutissiuunneqarsinnaanngussammat. Sara Osvig aamma nappaavutit. Uani aamma pingaaruteqarpoq peqqinnissaqarfik, socialeqarfik, politiit, kommuni Namminersorlutillu Oqartussat suleqatigiinnissaat, assersuutigiinnarlugu peqqinnissaqarfimmi ajornartorsiummik nalaataqarunik, taava soorunami kommunimut aamma saaffiginnissinnaasariaqarput. Tassa illoqarfiit massakkut taamatut peqarrapput amerlanerit. Kisianni uanga nalunngilara aamma politikerinngorallarama inuit pisinnaatitaaffii pillugit suliaqartarama. Nalunngilara ilaatigut tassani attaveqaqatigiittarnerit naammanneq ajortut. Taamaammat attaveqaqatigiinneq aammalu suleqatigiinneq suli annertunerusariaqarpoq. Akisussaaffik qimarratigiinnarneqartassanngilaq nammineq suliani naammassippat. Tassa tamanna qanoq ilillugu piviusunngortinneqarsinnaava? Tassa soorunami suleqatigiinnerulersitsinikkut aammalu aningaasaliinikkut suleqatigiinneq taanna timitalerneqarniassammat. Knud Kristiansen, nappaavutit. Tassa siullermik aallaqqaammut oqaaseqaat qujanartumik nunatsinni meerartagut amerlanerpaat angajoqqaaminnut paarilluarneqartullu pilluarlutik iluamik perorsarneqarput. Taanna nuannaarutigissavarput aamma. Taama oqariarlunga aamma killiffeqarpugut uani eqqartukkatsinni imaannaanngitsorujussuarmik. Taamaammat tassa taakkuupput, suliaq eqqunneqartarpoq inunnik isumaginnittunut peqqinnissaqarfimmut. Taavalu aamma soorunami politiit allallu taakku suleqatigiit akuleritsinneqartarput. Kisiannili pisipinerani iliuuseqarneq ilaqutariit ataatsimut isigalugit iliuuseqarnerusariaqarpoq. Aamma kingorna iliuuseqarneq. Taamaammat ilinniartitaanermut annertuumiippoq. Tassa ilinniartitaanikkut inulerisigut taavalu aamma ilinniartitsisut allallu ulluinnarni meeqqanut sullissisut tassa taakkuupput aamma ilinniartitaanikkut annertusartuarneratigut aamma taamaasillutik inuit atorsinnaasagut annertusartuaannassagut. Taamaammat politikkikkut una isumaqatigiiffigiuaannarpoq Atassummiit nuannaarutigisatsinnik. Taamaammallu aamma aningaasalersuineq aalajangersuassaq kommuninut Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit taakku ataqatigiittariaqarput. Tassa naatukullam Andreas Uldum tassani oqaaseqarsinnaagivit? Tassami ajoraluartumik oqartariaqarpunga uanga ilimaginngilara nunatsinni arlaatigut atornerluisoqarsimatillugu, atornerluisunik misigisaqarsimanngitsoq qanimut. Ilaquttami imaluunniit ikinngummi arlaannilluunniit. Taanna alianartorujuuvoq eqqarsaatigalugu. Uagut suliniut meeqqat illuanni atilik samminikorujuarput naalakkersuisooqatigiikkallarmat 2009, 2013-illu akornanni. Tassani suliniut imaappoq meeraq innarlerneqareeqisoq, innarlerneruniarnagu saaffiginniffissamik ataatsimut. Ila imaattarami siuliani politiinukarunik, napparsimavimmukarunik, politiinukaqqikkunik uteqattaartillugu meeraq innarlerneqareeqisoq. Massakkut imatut suliniartoralissammat meeraq ataasiinnarmik saaffiginnilluni misigipilutaanik annerusumik innarlerniarnagu. Tassani aamma nalunngilara Andreas politiit Uldum, Andreas. Killisiunissaminnik videokkut pikkorissarnikorujupput ukiuni kingullerni aamma Nuummi tamakku aqqutissaapput. Nuummi ornittagaqarput tassa kinguaassiuutitigut atornerlunneqarnikut. Nuummi. Kisiannimi tamanna qanoq sineriammi pisissinnaavarput tassa Nuuk kisimi pineqarnani. Ja, tassa qujanaqaaq imaattuunnaq taagakku. Tassaana taanna ullutsinni massakkut aningaasartuuteqarpugut qaffasissorujorujussuarnik soorlu illu ikuallattoq ilaa. Ajornartorsiutit perujussuareernikut. Aningaasartuutigut ajornartorsiutit pilinnginnerani qaffassartariaqarpagut. Taakkulu uagut qujanartumik Kommuneqarfik Sermersuumi suliniutit taanna aallartissimasarput aamma uagut Paarinnga taanna projekti nipilersuut aamma taanna appisimaarneqartarpoq taanna marluliaqasamik erinniaralugu taalliarivaa uanga tassa. Okay. Suliat taama ittut annertusartariaqarpagut. Taamaalilluta ila suli ajornartorsiut pilinnginnerani taava meeqqat ikiorserneqarsinnaapput, Tassa annertoorujussuarmik una oqallisigisinnaagaluarparput. Sara, ja. Ja. Apeqqarissaarnerup immikkoortua siulleq ingerlatereerparput sammisamullu allamut saaginnariarta. Sineriammi atuarfeqarfiit Paarisap Nakuusap e-mailianut apeqquteqartippagut. Tassanilu e-mailit arlallit pivagut siullerlu Isertup Alivarpianinngaanneerpoq, tassani 6. klassimi atuartut apeqquteqarput imaatumik. Atuarfiit aserfallassimaqisut partiit sorliimmita pitsanngorsarusuppaat? Apeqqut ersarissoq. Sa parti, illit, Parti Inuit. Qularutissaanngitsumik partiit tamatta taanna pingaartipparput aamma oqariartuutigineqartarpoq uanga tusaasarpakka oqallinnermi. Ajornartorsiuineq uaniittartoq. Suliaq ingerlanneqarnermut tulleriiaarinermi inissiisoqaraangat. Kingullinnguussisoqaraangat, naalakkersuinikkut pingaarnersuisoqaraangat, ajornartorsiut naammassineqanngitsoortarpoq. Tassa pingaarut tassaniippoq aamma. Aamma tupinnarpallaanngilaq, uanga isumaga malillugu. Sapinngisamik politikkikkut pitsaanerpaaffissamik inuit atugaqarnissaat aamma imaattoq suliniutigineqarpoq. Kisianni ajornartorsiut uaniippoq. Aningaasaliissutit immikkoortinneqarsimagaluartut peerneqartarput naalakkersuisuuffimmiit naalakkersuisuuffimmut. Kisianni nammineq ilissi nammineq qanoq ilereqassavisi? Qujanartumik soorlu massakkut aatsaat sequmiivikkaanni Narsamiittut Ilulissaniittorlu ila taakku ersiutissaapput aatsaat politikkikkut iliuuseqarfigineqalertarpoq. Taanna oqaatigereerpara ajornartorsiut pilinnginnerani takusinnaasariaqarparput taava aningaasaliiffigalugu. Atassutik ilissi aamma naalakkersuisooqataasarputit. Aap, tassa uagut Atassumminngaanniit pingaartinnikoorujuuarput, aatsaannguaq taaneqartut tassa taakkua iliuuseqarfigisagut Atassumminngaanniit Siumukkullu naalakkersuisooqatigiikkatta Mathias Storch atuarfia taanna nutarterlugu aallartipparput isateriarlugu. Kisianni ataatsimik tamaat isigigaanni aajuna pingaarutilik maluginiassallugu sanaartornermiippoq, kommunit tulleriiaarineranniippoq. Taamaammat aajuna matoorsaat atorneqartariaqartoq sanaartornermiimmat atuarfinni tulleriiaarinerit, taavalu kommunit tulleriiaarinerat tassa taanna apeqqutaasoq. Taavalu aamma aningaasaqarnermut inatsimmut isumaqatiginninniarnerit. Oqarpugut Atassumminngaanniit una angineqartariaqarpoq, sanaartornerit ataatsikkut ingerlatsippat nuna tamaat siammasitsumik, kommunit pilersaaruteqarnerat namminersorlutillu oqartut tulleriiaarinerat taanna ataqatigiittariaqarpoq. Sara Olsvig, illit. Aap, takuarput assersuutigiinnarlugu 2015-imut aningaasaqarnermut inatsimmi siunnersuut, naalakkersuisuutaqarsimasut tassalu Atassutikkut Siumukkut siunnersuutaanni ilaatigut aningaasarparparujussuit mittarfiliornissamut immikkoortinneqarsimagaluartut. Tassanilu uagut isumaqatiginninniuteqariartorluta september 29-ani Vittus Qujaukitsoq ataatsimeeqatigigatsigu oqarfigaarput. Aningaasat taakkua uagut pingaarnersiuissagutta taava inissialiornermut atussapput aammalu pingaarnersiuissagutta meeqqat atuarfii aserfallassimasut aserfallatsaaliorneqassapput aningaasat taakkua sanaartornerujussuarnut allanut atornagit. Taamaammat ilumoorpoq una paasissallugu pingaaruteqarpoq pingaarnersiuineq tassani pisariaqarluinnarpoq. Uagullu oqarpugut meeqqat atuarfiisa aserfallatsaaliorneqarnissaat taanna pingaarnertut inissinneqassooq. Sara Olsvig, atuarfiit suninngaanniit pingaarnerippat naatsumik oqaatigissagikka? Tassa uagut oqarpugut, aningaasaqarnermut inatsit taannaannaavoq, imai taakkuinnaapput, aningaasarpassuit 371 millionit mittarfimmut atornagit tamakkununnga atorutsigu pitsaaneruvoq. Kim Kielsen, tassa illit partiit pineqarpoq. Ja, Inuit Ataqatigiit aamma atorullagulaartariaqarpaa aningaasaqarnermut inatsit ugguunartaatigut siunnersuutaavoq oqaluuserisassaq. Aamma atuarfeqarfinnut tunngatillugu kingumut qiviassagitta kommunit akisussaaffik tiginikuuaat taakkua. Kommunimiipput ulluinnarni. Taamaammat kommunerujussuanngortitsinermi akisussaaffiit assigiinngitsut suliassat ima amerlatigisut kommunit ingerlasissagalugu 100 missaanniitsut massakkumut tallimaannaat ingerlanneqarnikuupput. Taamaammat kommunit aamma aningaasaqarniarnerat allatigullu ajornakusoortupilussuuvoq. Atuarfeqarfiit soorunami tamatta pisussaaffigaarput aamma arlaatigut aaqqiisinnaassalluta, ujartueqataassalluta. Kisianni aningaasaqarnermut inatsit qupperaanni aamma takuneqarsinnaapput tulleriiaarnerit tamakkua assigiinngitsut. Taamaammat ukua mittarfimmut tunngatillugu assigiinngitsut oqariartuutaat siunnersuutit oqaloqatigiissutissat. Kisianni taamaammat aamma uagut Siumuminngaanniit ersareqqeqqissaartumik ammavugut oqaloqatigiinnissamut. Uagut aajuku qaqilerpagut. Kisianni imaanngilaq aajuna-ffaara tassa aningaasaqarnermut inatsisit piviusunngussuup imatut isikkoqarluni. Siunnersuutit taakku immikkoortinniartariaqarput. Aamma aatsaannguaq kinguaassiuutitigut tunngatillugu atornerluinermi aperineqanngitsoorput uagut Hansilu oqaatigisinnaavarput Nuummi allaat ukioq manna massakkumut meeqqat inuusuttut 15 ataallugit ukiullit 25 sinnerlugit taamatut atornerlunneqarput. Ajeq, tassa, nuanniik. Ja. Kisianni massakkut uani eqqaasitsissutigissavarput atuarfeqarfiit piatsiit. Andreas Uldum, Isertup Alivarpianinngaanneersoq tassa 7. klassimiit apeqqutaa. Paasinarluarpa taanna? Paasinartupilussuuvoq, tassaniinnaanngilaq aamma aserfallassimaqisut. Oqaatigilaarusuppara aamma inuusuttut tusarnaariartorunanngilaatigut uagut assortuuterusaassallugu, assortuuterusaartugut iluarinerussuara pilersaarutigut apuutissagut. Tassa pingaarnersiuineq tassani uatsinnut pingaarnerpaajussaaq. Taavalu kommunillu suleqatigilluarnissaat Namminersorlutik Oqartussat. Nassuerutigissavat ukiuni immaqa siuliini pikkorliorfigisimavaat Namminersorlutik Oqartussat kommunillu kikkuugaluarunilluunniit aqutsisimasut tulleriiaarinissaminnut taavalu sanaartugassanik pingaarnersiuinissaminnut. Kommuni soorunami kissaateqartarpoq tulleriiaarinissamik, taava Namminersorlutik Oqartussat Inatsisartut aalajangersortarpaat sorliit siulliussanersut. Taanna pitsaanerusumik aaqqissuunneqartariaqarpoq. Hans Enoksen. Tassa atuarfiit soorunami inerisarneqarnissaat taanna tamatsinnut pingaaruteqartorujussuuvoq, aamma meeqqat siunissaat isumannaarneqassappat taava atuartitaanikkut pissutsit pitsaanerulernissaat atuarfiit pitsanngorsarnerisigut anguneqarsinnaavoq. Tassa qineqqusaarnermi mittarfiit ataatsimiittarfissuit allallu eqqartorneranni uagut siuttuunikuuvugut oqarluta uagut taakkununnga isumaqataanngilagut massakkut inuit atugassat salliutinniarpagut. Atuarfiit asiusut arlaqarput, ilinniartitsisut illui najorneqarsinnaarpianngitsut arlaqarput, taamaammat aningaasat taakkununnga sangutinneqartariaqarput, inuit massakkut aallaavigineqartariaqarput, aningaasat pigisagut killeqarput, taava allatigut taakkua utaqqilaarniarallartut mittarfiit ataatsimiittarfissuit, taava meeqqat aamma sullinneqarnissaat uagut nukittorsarusupparput. Kim Kielsen, naatsunnguamik Andreas Uldumip oqaasia akiniarpasippat. Uani tassani aamma uanga isumaqatigaara assortuukkiartinngilagut tamaani. Ukua assigiinngitsut oqariartuutit pisariaqarpoq. Taama pingaaruteqartigisut una eqqartugarput. Meeqqanut tunngasut pingaaruteqarluinnaqqissaarput. Kommunimut tunngatillugu akisussaaffiit allallu tunniukkaangatsigit aap malitseqartarsimavoq aamma aningaasanik, kisianni naammattarsimappat. Taanna amigaataasarsimavoq. Aamma taamaammat aningaasat suminngaanniit aaneqarnissaat ersareqqeqqissaartumik Siumuminngaanniit oqariartuutigisimavagut aningaasat sumut aaneqarsinnaasut. Aalisarnerminngaanniit annertuupilussuarmik aallersinnaavugut. Aap, tassa eqqaasitsissutissavara. Atuartut nammineerlutik apeqqutissaminnik allannikuupput, taamaammat apeqqutissami tulliami ingerlaqqeriarta tassani Kangerlussuarmi Qinnguata Atuarfiani 10. klassimeersut ima apeqquteqarput. Atuaqatitta ilaat kaallutik atuariartortarput. Kikkut atuarfimmi nerisaqartarnissaq piviusunngortikkusuppaat? Andreas Uldum. Tassa uagut taanna sulissutigiuarnikuuarput partiittut aamma kommunini assigiinngitsuni issiaffigisatsinni ilaasortaaffigisatsinni eqqunniartarparput kommuni ataani aamma ingerlaammat meeqqat atuarfiit. Taamaammat uagut sulissutigaarput aamma sulissutigeqqissavarput. Tassa meeqqat kaallutinngooq atuariartarput. Knud Kristiansen. Tassa taanna inuiaqatigiinni ajuusaarnartorujussuuvoq, aamma kisianni Atassummi nuannaarutigisarput aajuna atuarfimmi nerisassanermut eqqarsaatigalugu partiit tamaasa suleqatigiissutigisarparput. Apeqqusinngisaannarnikuuarput partiit tamatta, taamaammat aamma Atassummiit ilungersuutigeqqissavarput immaqa ukiut siuliini atuuttalermat kommuninut, kommunit piumagunik taamaaleersinnaasut, kisianni una aamma peqqutaasimannguatsiarpoq, ila uanga 16-15-inik ukioqarlunga qallersuutit ilaat mamarinikuunngilagut. Taamaammat immaqa inuusuttunut, meeqqanut immaqa uuttuunnerusunngorlugit, naapertuunnerusunngorlugit immaqa nerisat soqutigineqarsinnaapput tulluarsarlugit. Yes. Nikku Olsen. Tassa taanna aamma apeqqut ukiuni arlalissuarni nunatsinni misilittagaqarfigaarput. Uagut meeraalluta imaattoq pausernermi imaluunniit unillatsiarnermi imaattoq nerisarpugut. 1. timereraangat imaluunniit Siumut isigilaarta. Taava kisianni ila unaana eqqaaniariga. Aamma ullutsinni massakkut eqqartorneqartarpoq unaavoq. Ilai neriumanngitsorparujorujussuusarput aamma nerisakorparujorujuusoq imaluunniit atunngitsoortorparujussuit ilai massakkut allaat assilineqartarput. Nikku Olsen, apeqqutigaara Kangerlussuarmi atuartut 10. klassimi oqarpoq. Akiniarigaana. Kaallutinngooq atuariartarput. Kaallutik imaattoq atuariartartunik malussaraanni. Taava atuarfiit pisussaaffeqarput angajoqqaanut qisuariassallutik. Angajoqqaat ikiortariaasimappata. Taava ikiornissaanut pisussaaffiliortortariaqarput. Aamma angajoqqaat pisussaaffiinik arsaartuivallaarneq taanna peqqinnanngitsorujussuusarpoq. Atuarfimmi unnerisaqartitsineq pineqarpoq. Tassa taanna pivara. Atuarfimmi, ilaalumi atuarfiit atuartorparujussuaqartarput. Ja, ja, soorunalimi. Taanna atuartorparujussuaqartarpoq. Taannaana oqaatiginiariga ukiuni arlalinni misilittagaqarfigaarput. Ilaatigut misilittakkat taakku naliliffigineqartarput. Ajorput, nukatsitsivallaarpugut. Kisianni ilaatigut oqartuartarpoq pisariaqartinneqarpoq. Taamaattumik ajornartorsiutit qitia sumiinnersoq ujartortariaqarparput. Taavami qanoq iliuuseqarpit? Tassa taannaana oqaatiginiarsarigiga, ikioqatigiinneq amigaatigaarput, aamma angajoqqaani pisussaaffilersuineq ersarluppallaaqaaq, nukatsitsineq aamma kukkunerusarpoq, nukattussiatut inuugutta taava naatsorsuuteqartuaannassuugut qaqugu kia tulliani ikiussuaanga. Taanna nerisaqartitsisoqassanngilaq. Toqqaannartumik taanna aappimi naammilluunniit akerusunngilara, kisianni ugguuna pingaarutaa ersertikkusuppara. Akisussaaffik ataatsimoorullugu eqqartortariaqarpoq pimoorullugu. Qujanaq, Knud Kristiansen, nappaavutit. Tassa siullermik Atassumminngaanniit pingaartipparput skolefiini aamma atorfeqartitsinissarput amerlanerpaani ilinniarfinni atuarfinnili. Nerisaqartitsineq aamma tatsiga tunngatillugu ilaa. Tassa taakkua ujartuisissaapput tapersersuisullutik ikorfartuisut. Kisianni tassa ajornartorsiut qitia isumaginninnermiippoq, angajoqqaaniippoq. Taamaammat aamma taakkua soorunami ikerani iliuuseqarfigisariaqarpoq angajoqqaanut tunngasoq, akitsaatinnut tunngasoq, ilaa oqallinneq una takisoorujussuusinnaagaluarpoq. Kisianni angajoqqaat taama immikkut suliffigineqartariaqarput isumaginninnerit ilaa una allatigullu, kisianni ikerani tamatigut Atassut isumaqarpoq periarfissaqartinneqartariaqarput meeqqat tamarmik naligiimmik nerisinnaassasoq atuarfimmi. Taavalu aamma oqarnittut immaqa tulluarnerisunik nerisaqartinneqarneq ingerlanneqassaaq. Sara Olsvig. Aap, isumaqarpunga misissussagipput kommuni tamakkerlugit assigiimmik aaqqiisoqarsinnaanissaa orninneqarsinnaanersoq. Kommuni massakkut assigiinngiiaamik aaqqiissuteqartarput, maani Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqat minnerit minnerpaamik nerisinneqartarput. Aammalu pisinnaatitaaffik taanna angajoqqaanut aamma tunngasuusoq isumaqarpunga oqaatigineqartariaqartoq. Nikku tassuunatigut ilumoorpoq. Angajoqqaat aamma pisussaaffeqarput pisinnaatitaaffeqarlutillu. Tassa aningaasat aamma uku pineqarput. Namminersorlutik Oqartussat aningaasaleeqataassava kommuninut? Kommunit suleqatigineqassapput tassani piumasaqaatit qanorpiaq ittuussanersut, kommunimiikkami apeqqut, kisianni ullumikkut takusinnaavarput assigiinngiiaarpallaartut kommuni akornanni. Tassa kommuni aamma ilaa aningaasassaaleqigami. Inatsisartuni sulissutigisinnaavarput kommuni assigiiaartut. Suliarineqarniaarnerusumik atugaqartitsissasut meeqqatsinnut. Kisianni Nikku ilumoorpoq angajoqqaat aamma akisussaaffeqarput meeqqat kaannatik atuariartornissaannut taannalu pisinnaatitaaffinnut ilaavoq. Naalakkersuisunngussagissi aningaasat amerlassavisi? Tassani soorunami pingaarnersiuineq pisariaqarpoq, uagullu oqarpugut meeqqanut aningaasaliissutit ikilisarneqassanngillat, 9-miit 13-imut aningaasarparparujussuit meeqqanut immikkoortippagut, aap aningaasaliisoqarnerussooq meeqqanut. Aap. Andreas Uldum. Ja. Tassa nalunngikkaluarpara oqartutit kingumut isigissanngitsugut kisianni qanga bloktilskuddit tunniunneqaleraangat qallunaat naalagaaffianni Kalaallit Nunaannut piumasaqaataasarput meeqqat atuarfiinik nerisitsisarnissamut aalajangersimasumik aningaasanik illikartitsisoqassasoq. Kisianni soorunami una pingaarnersiuinermut tunngasussaavoq aningaasaliiffigalugu. Kisianni aningaasaliiffiginngikkaanni isumaqarpunga silatusaarnerussanngitsoq. Tassami nalunngereerparput meeqqat kaallutik atuarunik ilikkagaat annikittarput. Taamaammat Taava tassa aningaasaleerusuppusi. Tassami aningaasanik ujarleqataassuugut uagut amerlanernik suu. Aap. Tassa sinerissami apeqquteqartitsinitsinni aamma e-mailikkut Kulusummi atuartut 8. 9. klassimi atuartut imaattumik apeqquteqaateqarput. Sinerissami amerlasuuni meeqqat inuusuttuaqqallu sunngiffimmini sammisassaaleqisarput. Kikkullu meeqqat inuusuttuaqqallu sunngiffimmini susassaqarsinnaanissaat suliniutigerusuppaat. Tassa uani eqqarsaatigineqarpoq orniguffigisinnaasut soorlu assersuutigalugu klubbit. Kina tassani siulliussanerpoq? Knud Kristiansen. Aap, qujanaq. Aamma Kulusummi atuartut apeqqutaat torrattorujussuuvoq, aamma ilumoorpoq, sineriatsoorpoq, iserartorujussuuvoq, taamaasilluta aamma politikkikkut ila partiinut tamanut kissaatigineqanngikkaluartoq ilaanni assigiinngisitaartumik meerartagut atugassaritittarpagut sunngiffimmi. Taamaammat pingaartorujussuuvoq aamma siuliani oqaatsinik attuumavoq. Tassa kommuniniippoq taanna akisussaaffik kisiannili imaanngilaq taava oqaannatsisoq, okay, kommunimiippoq. Suleqatigissavagut, namminersorluartitsallu kommunillu suleqatigiittariaqarput nunaqarfinni iserliinerusunni illoqarfinni tassa siammasitsumik ornigassat taakku piusariaqarput. Ila pingaartorujussuuvoq aamma uani piginnaatitaaffiit eqqartoratsigit tassa taakkua meeqqat ineriartorneranni aamma annertoorujussuarmik sunniuteqartut ilinniarusussutsimut, kammalaateqarnernut ila meeqqat ulluinnaanut inuusuaqqat. Qanoq ilissi suliniuteqassavisi ornittagaqartalernissaat? Tassa pingaarutilik aajuna kommunit kissaateqarnera malillugu tassa taakkua tulleriiaarisarput sanaartornissanut klubbiippata napparsimaveeraappata taamaammat namminersorluartitsallu suleqatigiittariaqarput taakku inngiaqatigiittariaqarput pilersaarutit. Hans Enoksen, tamanna pillugu aamma ilissi suleqataassavisi? Tassa uggornarpoq naligiimmik oqallitsinneqannginnatta, uanga aappassaa oqartinneqanngitsoorpunga. Taanna eqqaamalaarisiuk maani peqataagatta aamma. Uungami apeqqummut akissutissaqarpa? Tassa meeqqat ornittagaqarnissaat taanna apeqqusersorneqarsinnaanngilaq, pingaartumik aamma illoqarfinniinnaanngitsoq aamma nunaqarfipparujussuarnik massakkut kinguussaaqqapput. Taavalu aamma sulisussat ilinniarsimasut amigaatigineqarput. Meeqqat atugaat nukittorsarneqassappata tassa kommunit namminersorlutillu oqartussat taakku imminnut avaqqussinnaanngillat, taanna peqataaffigeqqussuussavarput. Qanoq, Hans Enoksen? Tassa aningaasalersuinerit, pilersaarusiornerit, sulisussat pissarsiariniarneri, allarparujussuillu suleqatigiissutissaapput, tassa ataasiukkaaginnarluta immikkut suliniarsinnaanngilagut pineqartut kommunimiimmata annertuumik, taamaammat tigineqartariaqarput, taanna peqataaffigissavarput. Aap, taanna peqataaffiginiarpaat. Partii Inuinnamminngaanniit. Tassa uanga ukiorparujussuarni meeqqat inuusuttunillu sammisaqartuuvugut, meeraruna inuusuttuaranngortorlu. Motoreq immaqa 200-tut imaat tassami nukeqartigisutut piumassuseqartoq. Taamaattumik meeqqat ornittagaanni imaluunniit inuusuttuaqqat klubbii matugaangata, imaat matujaarpallaaraangata ingerlaannaq saaffissarsiortuaannaavipput. Susaqarusukkami soorunalimi, suliaqartussaagamik. Taamaammat ilaatigut kukkunerujussuit aallartittarput inuusuttuaqqat sipaarniarfigineqarlutik imaat takugaangatsigu illoqarfinni isorliunerusunik pingaartunik arlaleriarujussuarluta takusarnikuuagut inuusuttuaqqat klubbii matoqqatinneqartut taamalu akikik, sulisui akikik, tassa mattunneqartut ilissi taanna unitsittariaqarpoq, pisussaaffinnut ilanngunneqartariaqarpoq pinngitsuunngivilluni nunatsinni. Kim Kielsen. Aap, meeqqanut inuusuttunut tunngatillugu soorunami suliniutit tamarmik aallartisartariaqarpugut. suugaluartulluunniit ingerlasariaqarput. Kisianni aamma oqarusuppunga timersoqatigiiffiit allallu suliaqartarput, nunaqarfimmiippataliinni illoqarfimmiippata aamma allat kajumissutiminnik aamma suliaqartarput. Ornittarfissarpiaq aamma taanna ilaatigut soorunami apeqquserneqarsinnaavoq. Pinngortarsuup pigaarput, periarfissapparpassuarnik ulikkaartoq. Ui, meeraallutik imatut anisinneqartarput. Ui, qanna ilinniarfissarsi ila. Tassa pinngortitaq aamma ilisimasaqarfigisariaqarparput maani nunatsinni. Tassa aningaasaleeqataaniarpusi. Uani timersoqatigiiffiit imaluunniit timersortarfeeqqanik allanillu aamma uagut oqariartuutigivarput taanna nunaqarfiit tassa 200 missaani inillit aamma tassani pisariaqartikkit ila. Ornittagassaannik peqartariaqarput ajortumik saatinnginnissaat. Aamma ugguuna timikkut, tarnikkut, ilukkut tassani nukittorsarneqarnissaat taanna pisariaqarluinnaqqissaarpoq. Tassanilu aamma oqaatigerusuppara Qeqqata Kommunia massakkut qimmaanna iPadit allallu tassa taamaatitariartortippaat. Aamma tassaniippoq meeqqat pisinnaatitaaffiit iluanni malittarisassani ila. Sumut tamani periarfissanik assigiinngitsunik attaveqarsinnaanerat. Tassa tassani ila eqeersarlugit. Kulusummiiaqqat immaqa siunissami tassa ornittagartaarsinnaassapput. Tassa periarfissat sunaluunniit ujartorneqartariaqarput, toqqaannaq neriorsuutigineqarsinnaanngilaq taanna, aamma kommuni tulleriiaarinermi avitseqatigiinnermiliinni aaqqinneqarsinnaavoq. Kisianni oqaqqissuunga aningaasat sumi aaneqassappat aalisarnermi. Sara Olsvig, tassunga. Kulusummiut apeqqutaat nuanneqaaq. Kulusummi alivarpimmi qineqqusaarpugut, qineqqusaarneq una aallarteqqaarmat, atuarfik nuannerpaseqaaq, aamma ingerlalluarpaseqaaq. Kulusummi katersortarfia matoqqavoq. Taanna aaqqissuutassaavoq kommunillu aamma tassani akisussaaffia nalunngilarput kommunip akisussaaffik tigummigaa. Inuit Ataqatigiinni oqarpugut sanaartornermut aningaasaliissutit Inatsisartuni aningaasaliissutaasartut kommuninut tunniutissavagut. Massakkut kommunit Namminersorlutik Oqartussat akornanni ilaatigut uteqattaarussutigisarpaat suna qaqugu qanorlu ilillugu sananeqassanersoq. Kommunit akisussaaffik tamaat tigugunikku eqaannerusumik aamma taanna ingerlalissooq. Taava una oqaatigerusuppara. Meeqqat inuusuttullu kajumissuseqaqaat, piumassuseqaqaat, tusarnaarniartigit, uani oqartussaaqataaneq pineqarpoq, soorlu nunaqarfinni aqutsisut, kommunalbestyrelsimi ilaasortat, Inatsisartuni ilaasortat, Naalakkersuisut, tassaavugut uagut meeqqanik tusarnaarnerusussat, meeqqat oqartussaaffeqarput aamma aalajangiinissanut peqataatinneqarnissaminnut pisinnaatitaaffeqarput. Taamaammat meeqqat aamma aperineqassapput, ilissi nunaqarfissinni, illoqarfissinni suunukua ilissi nuannarisasi pilersissagigut peqatigiilluta, tassani uagut politikerit aamma pisussaaffeqarpugut tusarnaarnerunissamut meeqqanut, oqartussaaffeqaramik aamma meeqqat. Andreas Uldum, illit aamma nappaavutit. Ja. Tassa tamarmik taakkartoraluarpaat, kommuni susassaqarfiata ataaniit, kisianni sinaakkutigineqartut peqqussut uagut Inatsisartut ataanniippoq. Taannalu 2002-mili qissiminneqarnikuuvoq nutarterniarlugu, qaqilerneqartaraluarpoq kisianni suli nutarterneqarnikuunngilaq, uagut taanna suleqataaffigerusupparput nutarterneqarnissaa. Assersuutigalugu sunngiffimmi sammisassaqartitsinermi oqarutta kalaallisut ilinniarusuttut gruppit aallartinniarpata amerlassusaat assersuutigalugu arfineq-pingasuusussaapput aallartikkunik, taava aningaasaliiffigineqarsinnaavoq. Kisianni eqqarsaatigilaartigu nunarput taama siammasitsigisoq, nunaqarfeerannguami arfineq-pingasut ingerlaannaq aallartissinnaanngikkunik aningaasanik taperneqarsinnaanngitsut. Tamakkuupput suminertut isikkoqarsinnaasut sumut passukkusutagut. Aamma una eqqaalaarusuppara ornittakkat soorlu klubbi eqqarsaatigigaanni massakkut Inatsisartut oqarpoq, 21-nik ukiullit tikillugu klubbinukartarsinnaasut. Uagut pissusissamisoornerutipparput 18-inik ukiulinnut apparsinnaasuugaanni, nalunnginnatsigu piviusoq sunaasoq aamma 18-ileereeraanni weekendini nalunngilarput inuusuttut susarnersut. Taava taamaalillutik aamma Andreas Uldum, sunnertortarpaat tassa inuusunnerit. Hans Enoksen, illit tamanna tassa uani nunaqarfimmi aperisit, qanoq oqaaseqarfigivit? Tassa ukua nunaqarfinni ukiuni ukilliliisarneq taanna nunaqarfinnguani nukitsuni mattussinerusarpoq. Ukioqarnerulaartut periarfissaaruttarput. Tassa uagut ileqqorivarput sapinngisamik ataatsimoorluta katerittarnerput ukiut apeqqutaatinnagu taava nukittunerulluta, nukittorsaqatigiinnerulluta ingerlasaratta. Aamma ukua kommuninut sanaartorneq tunniutiinnarneqassappat aarlerinartortaqarpoq. Tassa kommunit nakuunerit kisimik taakku siuartuusussaapput, taava kommunit sanngiinnerit kataajartorlugit, taamaammat taanna uagut isumaqatiginngilarput. Tassa qanormi iliorsinnaavugut? Ataqatigiissaarisoqartariaqarpoq, Nanskarsi ataqatigiissaarisoralugu kommuni nunatta sinnera ineriartortinneqartariaqarpoq, imaassanngilaq kommuni nakuuneri kisimik ineriartornermi tassani siuttuussasut. Yes. Kim Kielsen, illit? Aap. Aamma qivialaarsinnaavarput maani nunatsinni aserorternerpassuit pisarput. Immaqa inuusuttuartut meeqqalluunniit arlaannik sammisassaqarnerannik amigaateqarlutik taamaaliortartut. Taava aningaasanngorlugu qaneqqarpami taava. Immaqa ikikinnerigaluarpoq arlaatigut sanaartornermut tunngatillugu. Kisianni illuatungaatigut ujartuisariaqarpugut qanoruna ililluta nunap immikkoortui illoqarfiit nunaqarfigigaluarpalluunniit taakku eqqarsaatit sunaana tassani amigaataaseq. Imaassinnaavoq ini ataaseq tassani eqeersaasinnaasoq, imaassinnaavoq illunnguaq, imaassinnaavoq alla. Kisianni tassani ujartorneqartariaqarpoq nunap immikkoortuini nunaqarfinniikkappata illoqarfinniikkappataluunniit taakku nalinneq ajorpaat. Kim Kielsen, tamakku qanoq taava nassaarissavarput? Uanga qeqqaninngaanniit qitiusuminngaanniit nassaarisinnaanngilarput Inatsisartut 31 akornanni. Nunaqqatigiit akornanni takusinnaasarpaat kinaana taama piukkunnartigisoq, aajuna nipilersornermut kårpulik, aajuna arsaattarnermut kårpulik, torersaanermut tunngatillugu nipilersornermut allatigut ila. Nunaqqatigiit imminnut ima ilisarisimatigisarput nunani illoqarfinni mikinerni oqassagaanni nunaqarfinni tamatta nalunngilarput qanoq piginnaasaqartigisut, taakkuuku arlaatigut ikerfaqatigiilluta aaqqittariaqarivut. Aap, tassa oqallinneq uani ingerlannerusinnaagaluarparput, kisianni meeqqat ukua apeqqutaat taakku pereeriaratsigit allamik saanialerpugut. Avaqqunneqarsinnaanngilaq apeqqarissaartitsinermi, tassa peqataasunut aamma apeqquteqartitsissalluni, aajuna apeqquteqartissaq piareeqqavoq. Illit, ilaa? Ja. Hej. Nikivissinnaavit? Kan du rejse op? Jo, helt klart. Det er jo, der er en hel masse unge, der står og hænger ud foran Pacific, og der bliver de kastet ud en hel masse ting, såsom stoffer, vold endda, og til med helt vildt meget racisme. Hvad har I tænkt jer at gøre ved det? Altså, de er også mennesker, så de vil også ret til et ordentligt liv. Kan du lige gentage? Jeg kan ikke høre. Hvad skal jeg? Du skal lige gentage nu. Okay. Foran Pacific, der er der en hel masse unge, der står og hænger ud. Og der bliver de kastet ud i en hel masse forfærdelige ting, såsom vold og racisme og stoffer, og der er ingen voksne eller noget som helst, der kommer og hjælper dem. Og hvis man ringer til politiet, fordi der er måske en, der står med en kniv, så kommer der sgu ikke nogen. Og hvad har I tænkt jer at gøre ved det? Altså, hvad kan man gøre ved det? Ja. Aha. Tassa apeqqutigineqarpoq uani inuusuttut akornanni eqqissiviilliortarnerit, assersuutigaara una Nuummi Brugsen, Pisiffip silataani, nikerfasit ajortumeerissarlutik suliassaqarnatillu. Taanna kiammita siulliulluni akisinnaavaa? Tamatumuuna Hans Enoksenimut aallarteriarutta. Qujanaq. Tassa ilumoorpoq, inuusuttut allallu ullumikkut pingaartumik aamma meeqqat angisoorujussuanngorsimasut qiviassagaanni ilaatigut killissarput qaangeqqavarput. Qanoq? Uanga peqqusiileqinartittarpara ataatsimiigiarlunga imaluunniit aqqusinikkoorlunga meerannguit imatut angitigisut pujortartut naapiallugit ilaa. Kanngusunngivillutik ulluinnarni inuunerulersimagaat sumilluunniit oqarfigineqassaarsimapput uagutsinninngaanniit, allaat uanga kanngusuttariaqartarpunga ilaa meerartagut tassunga killitsissimagatsigit. Tassa ulluinnarni inuunerluppallaarnerput aamma meerartatsinnut sunniukkiartorpoq. Taamaammat aamma meeqqat kisiisa, meeqqat annaanniarneqassappata taava uagutsinnut aamma qiviartariaqarpoq oqarluta. Meeqqat taamatut ingerlanerat aamma akuerisariaqanngilarput, minnerunngitsumillu aamma uagut inuttut taamatut pissusilersornerput unitsittariaqarparput, kinguaariit taamatut ingerlasinnaanngitsat. Taanna allanngortilluinnartariaqarpoq, meerannguit illersorneqartariaqarput. Hans Enoksen, akuerineqarsinnaanngilarmi ima angitigisut pujortarlutik inuit akornanni angallattut. Sanioqqukkaangatsigu taava oqarfigisassavarput. Oqarfigisassavarput pujortaqina. Aap, oqarfigisassavarput taamatut inuusinnaanngilatit, meeraavallaarputit. Aamma pujortartuinnaanngillat aamma meeqqat allaat imigassartortut naammattoorneqartarput. Ikiaroornartumik misilisimasut amerlasoorparujussuupput. Taava massakkut isiginnaaginnartutut ippagut. Taava massakkut tamatta oqarniarta akueriunnaarparput taamatut inuuneqarneq allanngortinneqartariaqalerpoq. Kim Kielsen. Aap. Arlaleriarlunga ilumoorpoq takusarpagut tassa taamaatit. Uanga nammineerlunga aamma peertarpakka taakani. Taanna periuseq pigiuara inuttut nammineerlunga nuannarineq ajorpara taamaattoq isiginnaassallugit. Aamma ilumoorluinnaqqissaarpoq tassani meeraqataasa nikassarlugit allatigullu iliuuseqarfigalugit. Taamaammat ima pingaaruteqartigu massakkut taakkua meeqqat pisinnaatitaaffinnut tunngatillugu qaammarsaanerit atoruffeqarfinni assigiinngitsunik suli sukannernerusumik iliuuseqarfiginiartigit. Hansi aamma ilumoorluinnarpoq ugguuna. Tassa sikarit ugguuna kiillugu oqaloqatigerujoq uagulluunniit tassaqaluunniit kuglepenit uaniitissinnaavarput kiillugu qalilluta ilaa uanga naluaraluunniit. Kisianni taamatut pinerat peqquteqarpoq. Taama pinerat peqquteqarpoq. Iternatik tigullugu qanoq ikiorneqarsinnaappat? Tassa soorunami naqqaninngaanniit suna tamaat qulaajarneqartariaqarput. Aamma qinikkatut pisussaaffeqarpugut, kommunimi qinikkatut allaat tamakkua qiviartartussaavagut, tamakku assigiinngitsut sinaakkutit pigereeraluarlugit malissinnaanngikkutsigit taava sumut ingerlassagatta, pisussaaffeqarpugut tamatta akisussaaqatigiilluta ingerlassalluta, katataqarnata makku tamaasa ilinniartariaqarput, naammassisariaqarput, katataqarnata. Qanoq katataqassanngikkutta iliuusugut? Tassa tassiinnartaatigut malittarisassat pisinnaatitaaffii allallu qangatta kivillugit, paasillugit, eqqartorlugit, taava taamaalilluni una ataqqilissavarput asuli ima iliiginnarnagu, qinngasaaginnarnagu, pisaqattaarnagu, ila. Tassa taamatut ataqqisariaqarpara, soorlu una utoqqaq ataqqigiga. Ila taamatut iliuuseqartoqartariaqarami. Susassaqatigiinneq annertusaqqittariaqarparput. Qujanaq. Sara Olsvig, tassunga oqaasissaqarputit. Aap, siullermik meeqqat tassanngaanniit peeqquinnassallugu naammanngilaq. Meeqqat ornitassaqartariaqarput. Taava ila meeqqat tassaniipput ornitassaqannginnami allamik. Meeqqat inuusuttullu. Taamaammat uagut una politikeritut isumagisariaqaripput ornitassaqartinnissaat. Taava ikiaroornartumik aalakoornartumillu tunngasoq aamma taanna pisinnaatitaaffigigaluarpaa meeqqat tassunga ussernartorsiortinneqassanatik aammalu ulluinnarmi taassuminngaanniit illersorneqassallutik. Meeraq 18-iliinissamut tungaanut meeraavoq, tassanilu angajoqqaat Qanoq ussernartoq tikinnaveersaartissavarput? Qanoq? Qanoq ussernartoq tikinnaveersaartissavarput? Tassami angajoqqaat tassani akisussaaffeerujussuarmik tigumminnipput. Aammalu meeqqanik isumaginnittut allat, meeqqanik isumaginnittut suliffeqartut allat tamakkerlugit aamma tassani akisussaaffeqarput. Taavalu uagut politikeritut suliassaqarput meeqqat inuusuttullu aamma susassaqartissinnaanissaat sunngiffimminni. Kingulleq aamma oqaaseqarfigerusuppara. Taanna aamma qalipaataa toqqammavigalugu immikkoortinneqartarsimaneq. Taanna aamma nalaat tassa misigineqartarsimavoq. Tassa taannaavorlu uanga aallaqqaataani immikkoortut takutitara tassunga tunngavoq. Tassa immikkoortinneqartussaanngillat meeqqat aamma qalipaataa imaluunniit angajoqqaavit kikkuunersut toqqammavigalugu meeqqat tamaavimmik naligiipput taannalu aamma perorsaanitsinni. Sara Olsvig, tassa naammanngilaq oqaannarnissaq aamma qalipaataani immikkoortitsinni timitaliinissaq uani pingaaruteqarpoq, qanoq timitaliassaqassagami? Timitaliinissaq tassaavoq ilinniartitsineq, pisinnaatitaaffeqartut meeqqat, meeqqat tamaavimmik naligiittut, qanorluunniit isikkoqarpata, qanorluunniit angajoqqaavit isikkoqarpata, taavalu aamma meeqqat kisimik ilinniartinnagit, inersimasut aamma ilinniartillugit, ilisimatillugit meeqqat pisinnaatitaaffeqartut, ilinniartitsisuuppata, isumaginnittuuppata, inersimasut allaappata. Taamaammat una uanga nuannaarutigiga assut, meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit taama nunatsinni massakkut sammisaqartigigatta. Tusaanngitsuusaaginnassanngilarput. Aap, tamatta tassani meeqqat tusaaneqarnissaat ullumi pivarput. Kim Kielsen, toqqaannartumik pimmatit akisinnaavat. Aap, uani sumunnarfissaqanngitsut oqariartuutigineqarpoq. Ila meeqqat taamaatsit angerlarsimaffeqarput, klubbiliassanngillat unnukkut aqqanernut, angerlassapput, taanna ila aqqut ujartortariaqaratsigu. Ajornartorsiuteqarput. Angajoqqaat angerlarsimaffianni arlaatigut ajornartorsiorteqarsimappat, taava isumaginninnermut tunngatillugu arlaatigut ujartorneqartariaqarpoq. Aamma unnuarissat allallu tamaani suliaqartarput. Pinaveersaartitsinermut tunngatillugu assigiinngitsut eqqartuussaqattaartarput. Aap, Kim Kielsen, piffissaq ingerlaqqullakkami partiit tamarmik akiniassammata, Andreas Uldum, illit nappaanikuuvutit. Ja. Tassami pitsaaliuinermut suliaqartorpassuit nunatsinni, pisortani sulisut, kommunini sulisut, taavalu aamma nammineq piumassuseq naapertorlugu sulisut taakku qujassuteqarfigisariaqarpagut annertupilussuarmik suliarujussuaq kivittarpaat. Kisianni taamatut oqarlunga angajoqqaat akisussaassuseqarnerusariaqarnerannik uagut oqariartuuteqaqattaaginnavippugut imaluunniit uani qinersinissami. Kisianni naamik, naammanngilaq. Assersuuteqalaarniarpunga. Meeqqat ilaat taamaattut taakanni nikorfasut. Imaluunniit uannut assersuutigissavunga uanga meeraagallaarama inngiliarannguunngilanga nammineq aamma. Taanna aamma peqquteqartarpoq arlaannik taamatut inissisimanermi. Taanna aamma qalipaataanut tunngassutilimmik aamma saatissinnaavara tassani. Uanga meeraagallaarama qallunaamik ataataqarama unatartittarnikooqaanga. Taamaalilluni immaqa aamma uanga qanoq frustrationeqarlunga meeqqat atuarfianni pikititsisarnikooqaanga taanna nassuerutigissavara. Meeqqat ukua arlaannik ajornartorsiuteqaraangamik taamatut avammut qisuariartartut asuli naalanngitsutut pissusilersuinnarneq ajorput. Taannaana aamma uagut inersimasut inuiaqatigiittut pisussaaffeqarpugut pissusissamisuunngitsunut takugutta taava inunnik isumaginnittoqarfimmi nalunaarutiginiartigu suli isiginnaaginnarnagit. Isiginnaaginnarnersuaq annertoorujussuuvoq nunatsinni. Akisussaaffimmi tigusiniarta. Mikko Olsen. Ajornartorsiut qiterpiaat tassa amerlanerpaartaatigut takusarparput qaammat naagaangat tallimanngornikkut aamma weekendimi meerarpassuit imminnut illersorniarlutik ataatsimooqqattartut. Taakkua tunuliaqutaat oqaluttuarilaarlakka. Nunatsinni imatut aaqqissuussaavugut pisiniarfiit tamarmik paajanut pisiffigineqarsinnaapput. Kisianni Islandimi aalajangersimasumik pisiniartarfeqarpoq torersumik kultureqarpoq tassa. Una aamma pineqarpoq unnukkut. Aamma una oqaatigisaa unnukkut. Taavalu imigassaq unnuakkut ammasarpoq illoqarfimmi. Pingasut tungaanut, pingasuninngaanniit festariakaasarput inuit, meerarpassuit itertinneqaqattaartarput efterfestertuni. Ila imerniartarfiit aamma ammasarfiit eqqartortariaqarpagut, aamma paajasiniarqattarneq arfinernut. Meerarpassuit isigitinneqartarput, taannaana oqaluttuarilaariga. Piffissaq ingerlapallakkami. Ja. Taavalu imaattoq akissarserrattarput inuit ataatsikkorsuaq. Soorlulusooq immiartorfik kuigaangatsigu imermik ulikkaarlugu sissalutsittarpoq kikkut eqqorneqartarpa meeqqat annertunerpaamik. Tassaniippoq uani pineqarpoq meeqqat inuusuttuaqqallu pisiffiit silataaniittartut. Ja, tassa apeqqutigisaa. Ataatsimoorrat taannaana tikkuarniariga ila. Meeqqat illersorniarlutik imminnut nassaareerrattarput angajoqqaatik. Knud Kristiansen oqaaseqartinnikuunnginnakkit. Aap, tassa uani oqallisigisat qiterpiarivaa aamma uani artikel 9 soorlu toqqakkatsinni tassa pingaartoq ilaqutariit ila perorsaanermiippoq. Meeqqagut perorsassagut imminnut illersorsinnaasunngorlugit, taavalu aamma inuiaqatigiinni akaarinnittunngorlugit, ila isiginneriaaseq qanoq ittoq kissaatigivarput, tassa taanna immitsinnut inersimasuugama peritsigu angajoqqaatut. Qanoq ittoq meeraq pilersikkusupparput, meeraq qanoq ittoq pinngortikkusupparput, qanoq perorsarniarparput. Kisiannili soorunami nalunngilarput aamma angajoqqaarpassooqarpoq aamma sanngiinnerusunik. Aap, taakku tassa ikerfartitsuagut taamaasillutik aamma taanna anguniassammassuk meeqqamik perorsaasariaqarpoq qanorluunniit klubberpassuit katersortarfiit qanormita sanagaloritsigit qinngasaarinnerit, immaqa nikatsaanerit, allallu taakku nungutinnavianngilagut perorsaanerput tamakkiillugu. Taanna inuiaqatigiit akissuteqaqatigiinnerlu. Taamaammat pingaaruteqarpoq perorsaaneq, tassa taannaavoq ammasumik eqqartugassarput. Akaarinnittunik meeqqanik inuusuttuaqqanillu perorsitsiniaratta tassa uatsinniippoq angajoqqaani. Taannali akissutaaffik qimarratigineqarsinnaanngilaq. Taamaammat soorunami ilaqarpoq aamma ukua isikkarneq kingorna, ila aqqarneq kingorna taakku ornittakkat amerlanerit matusarput. Kisianni aamma unnuppallaarpoq ila. Ja. Aqagu atoortussaalluni tamaani angalaassagaanni aamma taanna perorsaanermiippoq. Taamaammat taakku tamarmik ataqatigiittariaqarput. Piffissaq ingerlapallamma Kim Kielsen naatsukullammik akisinnaasuugut. Aap, uani illit uangalu tamattaalta tamakkua akuerinnaaritsigit aatsaat ungikaallatsinneqarsinnaapput. Aamma tamatta oqarsinnaasaleritta ataqqillugu, haj, taamaaliornasi, malittarisassat, sinaakkutit, sumi tamaniit pivereerput, taamaammat qaammarsaassutigineqaqattaartariaqarpoq aamma pisinnaatitaaffinnut tunngatillugu. Tamatta sumi tamaniissinnaavugut, ammit qalipaatai, qanoq pualagatta, salukkitta, qanorluunniit ikkaluarutta, sumi tamaniittariaqarsinnaavugut. Tassa qineqqusaarneq una. Qineqqusaartitsineq una meeqqat apeqqutaanaanik akunnernik arlalinnik ingerlassinnaagaluarparput. Qujanarpoq meeqqat namminneq atuarfinninngaanniit apeqqutaat maani apeqqutigisinnaagakkit, taamatullu sineriammi angalanitsinni TV-kkut immiussagut takutissinnaallugit. Eqqaamallugu meeqqat qinerseqqusaanngillat, kisiannili tusarnaarneqarnissaminnut tusaaneqarnissaminullu pisinnaatitaaffeqarput. KNR Nakuusa suleqatigalugu unnuk manna, ualeq manna, partiit siuttuinik apeqqarissaartitsinitsinni qujanaq maani siuttuususi aggersinnaagassi, maanngaanniillu qujanaq. Ingerlateqqissinnaassagut.